Saking seselah OJK, panincap Bank Perkreditan Rakyat warsané puniki ring Bali kajantenang becik saihang ring warsa sadurungnyane. BPR nenten nedunang ring Bali kemanten, nanging nimenin samian BPR ring Indonesia. Otoritas Jasa Keuangan maosang kawentenan industri BPR ring Bali ring warsane puniki rumasuk becik, yadiastun nedunang saihang ring warsa sadurungnyane. Aset kalikita wenten 13,8 triliun rupiah, nincap malih 8,8%, nedunang saihang ring warsa sadurungnyane sane ngantos 18,8%. Dana saking pihak ketiga DPK wenten 9,2 triliun, nincap malih 16,3%. DPK kantun akehan marupa deposito miwah tabungan. Dana sane kasalurang malarapan antuk kredit wenten 9,5 triliun rupiah, nincap malih 8,7%, nedunang saihang ring warsa sadurungnyane. LDR sampun kantos 72,9%, saha warsa sadurungnyane 85,6%. Rasio NPL utawi kredit bermasalah nincap saking 5,7% dados 7,8%. Consumer Bali masih cukup baik, tumbuh dengan, tadi saya sudah jelasin ya, di sana lihat ya. Kalau nggak salah total aset tumbuh 10% lebih. Kemudian karena masyarakat juga tumbuh sekitar 10%, hanya kredit yang tadi kurang 7% aja. Dibanding dengan tahun lalu memang ada penurunan. Ekonomi global, ekonomi nasional. Ya, sebetulnya penurunan itu bukan di Bali aja, di seluruh Indonesia itu. Terutama dalam pemberian kredit. BPR kawentenanipun nedunang ring undagan nasional. BPR taler ngarepin pikobet sane patut kauratiang sakadi ring modal, manajemen, governance, wiadin IT. Darmawan, Bali.